Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár adoijja báiyain bóinain ókkol. Añáre ar zone añáttuare beétor bála gorí nosiníbo. Tuáñre ar uggúa maincé tuáñttuare bála gorí beétor gorí nosiníbo. Ar zone tuáñre modot gorí faribó, saport gorí faribó, motor tuáñr rastaré tuáñttu añça foribó, ar zone añçi diyóre nofaribó. Ar zone zodiyóre tuáñr rasta añçi dedde óito gile, tuñí íbar gulam boni zaigói faribá, motor tuáñr kamiyabi yó nái, íbar kamiyabi yó notákibo. Tuáñttu zodi modot lagedde óito gile, modot honnán tuáñr zorurot de yíanoré tuáñttún keliyar gorí bála goríyoré buzái diya foribó, buzái zana foribó. Toi tuáñr monzilor moksud ki hoódde yían tuáñttún bála goríyoré set gora foribó. Tuáñr monzilor moksudoré tuáñttún nize baze buzí sindi talac gorí saiyóre fix gora foribó. Yar baade yíanoré hondilla gorí foóñsiba de yíanoré yó tuáñttú nize baze mokoror gora foribó. Ar zone gorí di nofaribó. Tuñí zodi kamiyabi torjó zaibolla soódde óito gile, kamiyabi óito soódde óito gile, kamiyabi óde ham íinoré gorí zaa foribó. Noóile yar uldha oneggán ói zaibogói. Kamiyabi óibollái, kamiyabi torjó zaibolla biliyóre, kamiyabi óde ham íinoré tuáñttú nize cúru goríyoré kodom bara foribó, cúru gorí hái mara foribó. Noóile ar zone aiyé gorí nodibó. E hadise Tirmidhir mazé aiccé de, añárar nobiye hoóigiyé, tuáñr uñçóre tuñí agottú bála gorí rosí loiyóre bañdó. Yar baade Allar uore bóroca goró, Allattú magó. Toi yíanoré bái añára saitó gile, toi yá añára dase, añára ehón añárar mockil ókkoloré ar zone oneggane buzíbo buli añára soñi gorí boi táki dene, añára cúndoijja gorí maincóre buzáir, cúndoijja gorí buzóban gorí buzáir. Táki añár zindigiré aññí nize baze zimma loiyóre zindigani gorír né, náki ar zone añáre zimma loiyóre goríbolla biliyóre, ar zone añár uore zimma loiyóre goríbolla bili aññí soñi gorí así. Añár adoijja báiyain bóinain ókkol, yó tuáñr goródde íinoré kamiyabir torjó zoónne, zanne, tuñí yíanoré soónne, náki yar uldha ói zargói, yíanor uldha gorá zar. Tuñí foóila step, tuáñr kamiyabilla tuáñttú luwa foredde yían tuñí loiyó né. Toi ki loiyó de óite gile, tuáñr kamiyabilla, tuáñr mockil ókkolla, yíanoré ella biliyóre tuñí nize baze noloódde óite gile, hallá loibolla soñi gorí boi táikko de. Allattú añára fana sai, añáráre dase íinoré nizor nizor mockil ókkolottu uddár gorí faribálla toufik dan gorók.